Abang pachun ponlo, lasi thang le van timu tik mo seta ilitum ning kangsam ning karong pen ilitum rong asar atum do-an. So bangso ning karong tekhang ingke si ilitum pini sitame pu MAC baido along ilitum vang kevanglo, angthek ilitum ning karong angthek nangkipi longlo. Alangli sitame pini labangso aphan alangli an apor ke-ong, an apor alangli sang de ke-ong angbong sita ilitum rong asar aphan apor nangchipi apor alangliphan ta choro parpiklo. Lasi pini athepi abangke lahai, ilitum kachini abangke lahenlo. TVDC, Traditional Village Development Council, labangso along ilitum batai batai lo, EM sir Tuliram Ronghang pen sitame ilitum aphan nangchak bomlo. Lasi labangso kechak ateng pen kedamtang Arkoi tarik 13 Taralangso along sitame ilitum aphan nangthan pon thulo. Labangso TVDC abang all Karbi Anglong along ke-approve pon 843 TVDC abang ke-approve pon-etlo pulo. Labangso angbong pen ladak ilitum Sarupathar havar apharman sitame 25 TVDC abang ke-approve ponlo pulo. Lasi labangso ke-approve pon along rong ko-an an si isi isi TVDC along keparlo ponlo ne. Lasi labangso apen ke TVDC along 25 along pen arong ko-an an si kedo ma kave ma, lahai angton isi matangte arong amen nangdun laplo ma, matangte nangdunde ra dolang ma, lahai angton isi abangke methang methang local MAC atum along le chihumri dam-ik nangpo pusi nelitum pini labangso apharman sitame pu baido aphan tame nangkacharju pen penlo. Lapen ke labangso along nelitum ningkan 10 sose kechepeduk keklem kedam pon along, halabangso along apor apor pen nangli sitame nelitum aphan jakong horang bidi suri nangthan dun-ik bomlo, lapen nelitum kedam kevang aphan sitame nelitum mei meeting along ta nangli nangrap dun-ik bomlo. Lasi lahai pen sitame nelitum nangliphan nangchoro rete un-e. Lasi labangso angdeng non kechundet angdeng non abangke ladak ad hoc committee si pangni paphrang lang pu, lasi labangso ad hoc committee along kangni longji aphan abangke CEM sir Tuliram Ronghang pen nangkethan pon ateng ke bang pho pho rong asar atum aphan si non amat labangso a chairman lapen ke members bangphli abangke isi isi TVDC along ingvai ponpo pusi nelitum aphan nithan pon. Lapen ke alangli methang methang local MAC pen chingvai dam-ik non pu. Lasi nelitum ning keme pen nanglilong pini diklar sap pen nanglilong vang-iklo. Lasi labangso along nangli pen kopisi nangthar dunji ma, kopisi nangthan dunji ma, nangliphan nangchiningri ponlo. Lapen nelitum kemang pon ke lahenlo. Ilitum kaike sitame damrapet, remrapet thengverji aphan ika iprang kevang. Kaike ning isi rong asar pen nangli MAC ning isi do thengverji aphan, kaike lam ki chedon thengverji aphan nelitum akemang along, nelitum akar-i along, lapen ke nelitum member kachepek, lapen ke labangso chairman kachepek along nangli pen sitame nelitum aphan kham thang kham khe nang-avedundetji aphan si nelitum aphan pen abangke ning thelo. Lasi lahai angton isi alam pen nangli pen nangkarju aphan si nelitum pini rong asar dak Sanchom, nelitum Sanchom 17 do, Sanchom 17 angbong ini bangphli bangpho pu chingrum nelitum pini nangli tengno vang-iklo. Lasi nelitum ahin pen alamthe ke la neli pen ningje-et an choklo ke di.